friendly fire. Let's Pwede go. mag-friendly fire, gag. Friendly fire. Ayun na lang. Salve. Napapatayan lang tayo pag hindi pa. Tara, Iniwas, ano. ito si CJ. Wala eh. Hindi pa nakaano eh. Gagi tasan. Gagi, hindi ako makatakas. Tulong! No way. Aray ko. CJ. What's up, CJ? Come on, man. Yan na, yan na. Si Hey, Luffy. Luffy. Ano, Luffy? Yan na. Let's go. No way, man. I'm the man. The night we met. Wala ako ng ano, pamingwit. Ito pala yung espada eh. Hindi kumuha lahat. Chan. Sa baba. I'm the man. The night we met. Na naman akong sa hintay. The only one personal face of you. I'm the man. The night we met. Sa kaliwa, meron boss. Punta tayo kaliwa. Fishing rod. Yes, sir. Sa kaliwa, boss. May items. Layo ng pamingwit ko. Kaliwa! Kaliwa. Kaliwa! Hindi kanan! No way! Come on, man. Come on, man! Ano ka, si Zoro? Kala mo ba si Luffy ka? Ba't ka naging Zoro? No way! Nalampasan na. Marami naman, boss. Ingyaman mo naman. Dead mo lang sa basher. Dead pa sa bashers. O yan, kaliwa ulit pre, Kaliwa, kaliwa. tapos iwasan. Kaliwa, Zoro. Hindi yan eh. Kaliwa. Kaliwa. Diretso lang, boss. Ako si ano mo. Sino ba yan? Taga-tingin nila? Si Usopp ba? Ako si Usopp. Lagi may zombies. Diretso. Daan yung espada nyo. Diretso. Okay na to. Kaliwa, kaliwa. Anchor down. Yes, And sir. roll. Ay, ay. Ay, ay, ay. Ay. Ay, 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 ay. Kagi nahulog. Nagkaroon ko sa tubig. No way. Kagi may zombie. Ya. Kagi, dito na siya. Palo. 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 And then, sa lahat ng Kamukha pa ni kabila. Hitler. Mga mukha ni Okay. Hitler. No way. Mga madudungis. Slip. Dito pre may ano to? Baril? Yes. Flared pistol. Ah, What? wala lang yun. Ano to? Panguwan ano? Pang supply? Oo. Pang ano lang yun. Pang ano? Tingnan ko nga. Ay, walang kwenta. Pang ilaw lang yun eh. Nothing happened. Need more bullets. Katulad ako. Lipo weapons. Yan na. Lalo ko na yung Diretso. anchor. Ay, gagi. Holy shit. Sunog na yung isda ko. Like to the night when they Tapos yan. Guys, now. On the night to the night we met. Take me back to the night we met. I'm cooking. Oh, may isla doon sa kabila. Try maluto.
Uy. Galit, boss. Yan, may isda. Kunin niyo. Let's go! Let's go. Anchor down! Anchor down. Ganda nung, Anchor. ganda nung, Ang gagawin na anchor down. no way! Butas yan. Wala, boss. Butas rin dalawa. Gagi, boss. Come on, man. Kahoy. Chop Gagi, 3 on andyan sila. Ay, gagi, nalaglag na naman ako. Ganyan na sila. Protein Hugot. to na ata malaglag sa ano. Aray ko. Gagi. Bahala ka dyan, mag-ano na ako ng puno. Galing naman ng ano, ng driver, boss. Ang gagi, nahulog ako. Skill issue. No way, man. Ay, gagi, may lumanang yun. Eh, meron na akong ano, good. Nice one. Bob the Builder. 1, 2, 3. Bob the Builder. Paano? Paano to? Hey, Sir. sino may pamalo. Ay, tama, hammer, pamalo. Sino yung Bob the Builder natin? Wala ako. No way! Ano yung isda ko nasunog? Yung Bob the Builder, pre. Yung isda ko nasunog. Bob the Builder. Gagi, may kanina yung pamukpok. Nakanini pamukpok, pre. Kanina yung pamukpok. Yung pala eh. Galing, Walang galing isa, naman, pre. pre. No way, Ito, may mga kahoy pa. Ayun, binigay ko. Lalapag ko lang dyan yung mga kahoy. Kuhain niyo Luluto na ako lang. ng isda. Grabe, ang galing oh. No way, Ang galing mo, man. pre. Hey, hindi pa luto yan. Take that fish, man. Hey! take that fish. Come on. Come on, man. Gonna eat your fish, man. No way. Fish be with you. Fish. Sarap. No Sarap na way. libre. Sarap, hindi pa luto yan. Totoo na. Kinain Wala na. ko na nga eh. Hilaw lang yan. Kunwari yan. Non-fish. Ano yung non-fish? No way, man. Ano to? What in God's name you do? Gagi, ang high ko. Saan na tayo? Northwest. Sunog na naman ba yung isda? O yan, ano naman yun? May nag-ito. Tangis Uy. na, pre. Ano kayo? Mandar kayo, baka may ano. Oo, putik, may multo nga, sabi na eh. Gagi. Paano to? Hey, skill. Mag-iingay ako. Kill the shit out of you, man. Si Kill the Bal. shit out. Patay sila, gagi. Tara na, tara na. Tara. Let's go. Ay, kailangan natin mandar. Hey, I'm walking here. Hey. Paano natin mapapatay yan? Come on, man. Tara na, boss. Wala, ayaw Gagi. talaga umantar eh. Ang dami nila dito. Holy shit. Kinakatay ako. Saan sila? Wala yan. Sugod. Anchor kasi. Sugod. Yung anchor. A mysterious stop. A mysterious force stopping the ship. Asshole. Ass clown. Candy ass. Candy asses. Candy ass. Andar. Mahirap talaga pag gabi. Ass clown. Lumilito yung mga yan. Stick it up in the sun, don't shine. Shine. Holy shit. Stick it up when the sun don't shine. Man. Kain ka. Meron akong ano dito. Stick it up your ass. Sige na, ass.
Gagi yung isda ko sunog na naman. No way. Wala Uy. nga. Wala akong isda. Makanini. Sino kumuha? Take up na sunshine. Hey! May kumuha ng isda ko. Kennis! Kanan, pre. Galing mo naman, pre. No way, man. Galing mo drive. Pwede na mag-shape. Sinong gutom na? No way, man. Okay. Isa para sa bao. Sa kaliwa tayo. Baka masobran tayo. Diyan na tayo. Ay, diyan na nga. Diyan na. Let's go. Kailangan natin ng kahoy. Take me back to the night we met. Ano bang items? Nang isda lang ako. Sino kailangan ng pagkain? Ako. Yes, sir. Pengi piso. No way. No way. Isang gold coin lang. Para scammer. No way, man. I'm earning for a living. Don't do that to me. I will use my Punjabi powers. Ito, isda. Hey! Hey! Kinuha mo yung isda. Tingin mo naman. No way. Punjabi powers. Ah, well, Nay, yes, nay, my nay, nay, Punjabi. nay, nay. I will use my Punjabi powers. Layo natin sa destination. Northwest pa tayo. Oh, come on, man. Come on, man. Laglag na naman. Maglalagay ko yung mga nakuha kong kahoy sa baba. Yes, sir. Iano ko lang. Nagda-drop ko na lang dito. Para pag kailangan. Lutuin ko lang yung isda. Take me back to the night we met. Take me back to the night we met. Sinong gusto ng isda? Okay. Ay, man. May isda ako dito. Take me back to the
night we Eh. met. Bossing, isda. Nilapag ko. Nanulog ah. Kasi Gagi. binibigyan mo. Ay, hindi pala. Kala ko. Ay, bigyan mo ako, pre. No way, man. No, no, wait, way, man. Yes, way. That's right. Give me money. No way. Lower your anchor. Lower your anchor. Wait, Don't tell me what to do. don't tell me what to do. Hey, man. Get your ass over here. No way, man. Get your ass over here. Ay, gagi. Oh, shit! Gagi. I'm taking a shit. Talaga nga naman, oh. Come on, man. Lasing ata. Boss, ito is daw. Dapat No pala sa way. gitna. No way. Come on, man. Ay, gagi. Kailangan ko pala na isda. So, Paano tayo makapunta dyan? Gilid mo pa, pre. 3, 2, 1. let's go! Hey, hey! Dami ah. Wait lang, boss. Pagsasapak ako. Patay. Ano nagagawa ng mga gold? Ayun, beta mo. Money. Money. No way, man. Dami. Holy shit, kalaban ko yung ano. Take me back to the night we met. Yeah. Tara, busin natin lahat ng ano dito, oh. Ang kahoy. Gara nahulog yung kahoy. Mus. Sinong kailangan ng isda? Yes, sir. Ubus lang lang. Wait lang. Bagsak ko lang yung isda. Okay. Take me back to the night we met. Lagay ko dito yung fish. Tapos may isda pa. Take me back. Gagi, hindi tinimol to. Shit! Bawal na naman tayo makababal. Oh, andyan na sila. Holy shit! Ass clown. Hindi pa ako tapos Take it to mag-isda. the sun, don't shine. Holy shit, man. Go fuck yourself, man. Go fuck yourself. Kiss my ass. Stick it to the sun, don't Stick over shine. the sun, don't shine. Ass clown. Ass now. Take me back. Saan na yung kalaban? Wala. Wala na. Pwede na Sa taas tayo. pala. Taas ko lang pala. Holy shit. Come on, man. Hey, man, I'm cooking here. Kiss my cook. Damn ass. Dami. Damn ass. Ayun pala ako nasa taas, oh. May isda ako dito sa baba. Kapag ko lang. Luto pa ako. Sorry. Ayun no. Nadaanan nyo. Hey! Pwede nang gumalaw. Yes, sir. Take me back to the night we met. Ang galing na. Ako yung ano, the chef.
Boss, kainin mo tong damo. Damo na isda. Health yan. Way. No way, man. Yes, down. Yun na. Yes, now. Pick up the sun, don't shine. Wait lang, diba kaliwa tayo? Ba't ang layo ng ano natin? Yes, clown. Yes, you know. No way, man. Stick it where the sun don't Pick up the shine. sun, don't shine. Layo, boss. Gagi. Baba ng hand. Gagi. Dito may ano, may stone. Ay, patay. Hmm? Patay. It's the sun. Patay si Clarence. Bakit? Ano, nagutom. Asan siya? Wala. Wala na, namatay na. Nagutom siya. Shit. No way. Bro died out of hunger. Sayang. Tara, tara. Ando pa naman yung pagkain. Boring na ito, pre. Lig na tayo. Mamatay Boring pa na eh. yes. Ano, okay. Mamatay. Ba't pala ano, inopen ko yung ano, yung fire friendly pa. Logi, boss. Yung ano Wow. yung isa sinasabi nyo? Ano nga yun? Ano yun? Ano ba? Sinabi ni Clarence. Limbo. Limbo? Limbo daw. Limbo. Ano ba ni limbo? Yo! Nakakatakot yung tsura, pre. Manika. No way. Di, pwede yan. Sa lahat manika pa. Di ah. No way. Di ah. Bossing, natatakot ka ba, boss? No way. Ipakita mo kung sino ka.